Neli men Jameson Terang, neli Daihori LAMPS along hako pen ta dodun. Neli laso Daihori LAMPS along non le do chot kali. Neli ha NOC ke-en tang do. Neli ha sot pen ta member, pen neli ex president Daihori LAMPS along. Lasi patumi dik, tarik 24 arni ave, Jiten Hanse aphan akoi ke aron de pen kebok thap. Je, sangbeng koi chojordet pu ke lake, ahok alam kali lake. Angkur kave alam. Nelitum LAMPS along kachinghon kachingjinso pen ajok, kachingvai kachingsai do. Je LAMPS amember atum aphan, alangtum anang chepadukdun apot, amethang akam ajam nangchepadukdun, nangchebikok si dak LAMPS along nangklemdun. Laso matha pen LAMPS amember atum sang ape kipi do. Laso sang ape, komane abang ke ahem sok sang do, komane abang ke dorde bhope do, komane abang osomar school office kipi move do. Laso ajoine si komane abang kasiksak pen ajok Vice President Jiten Teron Hanse aphan, je laso asang nangli komane abang jongsi en abang do pute dukan aphan bira, dukan mahajon aphan pi tha pusi lake kipi dam chot. Lasi nelitum Daihori arat atum sang kelongle kali, non card holder atum do, pinso so arlo lo do, card holder atum aphan itum aron ateng sangpi, aron ateng sang nangpale, kepudam kali, kedamtang ex General Secretary Harrison Singnar adin nelitum sang kethu ta namlong, namlong ma namlongle ra. Nelitum aso Daihori LAMPS along nelitum ongdung card holder pen danglok committee atum dak chetong nangkok alamthe ke lapu ikelo. Kedamtang tarik 24 arni Daihori LAMPS along sang kechonghu nelitum aphan nongno kejo aputhaksi pini nelitum ladak press meet do nangkoklo. Lasi halaso sang neli Vice President aphan sang bosta 20 kejor kechonghu dam pu ke lake ahok kali, lake angkur kave alam. Labangso sang ahok tema, hala Sanison pu dukan mahajon pen kepangdak pon lake ahok tema. Sitame laso sang ke Daihori LAMPS along beneficiary aphan pipedet pensi Daihori LAMPS pen hadak chojor damdet lapu kali. Committee aphan le pudak, committee pen nelitum, committee amember atum aphan achiklo jon vang along nelitum dak itum chorap pen nangji, rengrap pen nangji pu nelitum kechipithik pon pen, kecherai pon pen chiklo jon along ebek ebek nelitum kechipi do. Laso asang si komane amember abang ke ahem sok do-o, komane amember abang ke a-osomar aphi kechingkhan pu pen laso pen hala neli Vice President aphan si contact si labangso alangli laso asang abang ke alangphan pisi alangli hadak chopi damlo. Lasi nanglitum arju-et tame kadokave card holder tame nelitum Daihori LAMPS along kelong nangji ateng pensi nelitum sangpi. Card holder aphan nelitum sangpi chot lapu kali. Card kave atum aphan tame nelitum equality si kebonai. Card kave atum aphan nelitum equal si kebonai. Lapen Daihori LAMPS along nelitum sang igun-e, non ta nanglitum Press Club abitung atum nanglitum, Duarbagori Press Club abitung atum nanglitum godown sitame nangtum aphan nelitum nangpaklangji. Sang igun-e Daihori arat Jiten Teron, neli Jiten Teron secretary, LAMPS secretary vangdet pen Daihori arat sang an ingchirche. Lapen an kimi kechoche atum, ningkan hini kethom asok an kimi kechoche phiju kepachosi ongdunglo Daihori LAMPS. Non Daihori LAMPS along card holder atum non kachetong dopik, komse kom armu 500 600 ne amonit dak chetonglo. Bang 500, bang 600 amonit. Lasi alanglitum aphan sitame arju tame, anuttin a-card holder aphan ta pilap, lapen anpar abahere ta nane card avedet nangchohangdun pu lahai angbong anta nelitum pidunlap, nane biya boro pini nangji pu anta nelitum pidun, lapen nane kechi kejang along ta nelitum pidun, la Daihori LAMPS abang ke nelitum aphan akoi kepithap. Lasi nanglitum jongsi bisas se pen nanglitum ladak ran non kachingrum dolo, ko-an ne amonit dak dolo, alangtum aphan ta nanglitum arju tame. Lasi non kisuman atum keputhu ke, nelitum laso asok along abang, apuru along abang phiju si pahon rong pu anta alanglitum pulo. Lasi neli ahin pen ta neli nanglitum aphan ta nangthan ponlo. Lasi dak abang ke non ta asang ta igun-e lang, lapen asang ta dopik, non amata nanglitum stock ta do. Lasi nanglitum ta arju tame alanglitum aphan. Lasi nelitum ke labangso asang bang aphan rat aphan pipedet pensi nelitum kejor dam lapu kali.